Uvážny. Ohledu plný. Stopa. Chodidlo. Teatr. Divadlo. Vujek. Strýček. Špioch. Ospalec. Nurek. Potápěč. Widz. Dziwak. Biustonosz. Podprsenka. Wiersz. Basen. Pisk. Leworęczny. Lewak. Makijaż. Líčidlo. Karabin. Puška. Karaluch. Šváb. Guazy. Balvany. Bufet. Příborník. Odjazdy autobusů. Autobusové odchody. Chvílovo nieobecna. Momentalnie nieprzytomna. Teatr narodowy. Narodni divadlo. Stacja paliw. Benzinowa pumpa. Które słówko najbardziej ci się podobało? Napisz w komentarzu.